Sirviendo, pues la verdad, o sea, no es mi primera vez que sirvo en una EBDB, pero no sé, me sentí muy bien, porque era como, había actividades, veías a los niños y pues era muy, te contagiaban con su alegría y tenías que estar dispuesto, aunque a veces admito que estaba cansado, pero yo sé que es para la honra y gloria de nuestro Dios. Me sentí muy cómoda, me dejó un sentimiento muy lindo de satisfacción y así. Sentí que se siente bonito, o sea, tú puedes ayudar a niños pequeñitos y más grandes y plantar como que esa semillita y el interés por conocer más sobre Dios. Muy contento, pero a la vez también me sentí algo nervioso porque pues el darle clase a niños es, aunque parezca fácil, también puede ser algo complicado. Pero ya una vez que ves que el niño entiende, comprende y te responde lo que luego le preguntas, es bonito. Entonces, es muy bien. Me sentí muy feliz al ver a todos esos niñitos corriendo, aunque a veces los de kinder estaban un poco loquitos, pero igual me hizo muy feliz ver a la iglesia llena de niños. Ah, pues como todos ya saben, el primer día me puse súper nervioso que no aguanté, básicamente colapsé y ya conforme a la semana, como que ya fui entrando más como en confianza, pero no sé, siento que me edifica, ¿sabes? Siento como que, no sé, al estar ahí, yo sé que lo hago para Dios y a pesar de que para mí, que es como, que soy como de difícil palabra y me da mucha pena estar así frente a las personas, yo sé que lo hago por Dios, así que eso me contenta mucho. Se siente increíble tocar, alabar a Dios y más en la batería, que es algo muy bonito, la verdad. Pues me sentí muy gratificada y afortunada de poder estar sirviendo en la obra de Dios. Y aunque a veces era cansado, porque pues ya veníamos de un campamento y todas las semanas seguimos cantando y todo eso, pues gracias a Dios me dio las fuerzas para poder seguir y no enfermarme. It's like it was yesterday, I was praying for a miracle, scared to have a little hope. And now looking back today, seeing all the things you've done, I can't even add them up. 1, 2, 3, up to infinity. I'd run out of numbers before I could thank you for everything. God, I'm still counting my blessings, all that you've done in my life. The more that I look in the details, the more of your goodness I'll find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings. Oh, and I can't count that high. And I know that seasons never last forever, so God, I will remember all of the reasons my heart has to be grateful. All the times you've been faithful to me. God, I'm still counting my blessings, all that you've done in my life. The more that I look in the details, the more of your goodness I'll find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings. No, and I can't count that high. Oh, I can't count that up to infinity. I'd run out of numbers before I could thank you for everything.
still counting my blessings. All that you've done in my life. The more that I look in the detail, the more of your goodness I'll find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings, knowing I can't count that high. I will keep counting my blessings, knowing I can't count that high.